Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. Pertama-tama mari kita bersama-sama membaca Alhamdulillah atas segala nikmat Allah yang senantiasa tidak ada putusnya datang kepada kita, zahir dan batin. Tidak bisa kita menghitung-hitungnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menulung kita bersyukur kepada-Nya. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala membersihkan diri kita daripada segala dosa-dosa dan kesalahan-kesalahan, sehingga kita diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala taufik hidayah dan selamat dunia akhirat. Amin, Allahumma amin. Insya Allah pada ini hari kita menyambung akan pengajian masalah kewajiban antara orang beriman atau orang Islam sesamanya, walaupun kada sakampung. Setiap orang Islam, orang beriman, di mana pun berada menjadi satu, maka ada mempunyai kewajiban-kewajiban. Yang pertama diketahui, yang kedua diamalkan. Semuanya dengan taufik hidayah dari Allah jua. Nomor satu, ta'zimu hurumatil muslimin, yaitu menghormati akan orang-orang Islam. Artinya, kada bulih kita mahinaakan. Karena wajib menghormati, haram mahinaakan. Nomor dua, maras kasian kepada orang Islam. Kada bulih kita mamarahi, manyariki. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'duhu ba'dan." Riwayat Bukhari Muslim. Artinya, bermula orang beriman bagi yang lain daripadanya, sesama beriman. Tidak ada perlainan, contoh seperti satu bangunan jua, mengokohkan sebahagian akan sebahagian. Jadi, kalau urang melihat bangunan, musti barait satu dengan nang lain, saling tulung batulung, kokoh mengokohi, supaya jangan sampai ada nang gugur, jangan sampai runtuh. Inilah usaha-usaha kita supaya jangan sampai sesama orang beriman, sesama orang Islam runtuh gara-gara kita. Jadi, kewajiban di dalam hadis ini adalah menulungi. Seperti kasau lawan, apa ngarannya, tihang. Itu coba tukang takuni, musti basatu inya. Limbah itu pulang bujuran, basatu jua pulang. Nah, tihang ada pulang nang manyatuakan. Kamudian pulang tihang nang di bawah supaya basatu ada tungkat. Tungkat pulang nang manyatuakan sabuting lawan sabuting tu ngarannya adalah galagar. Kamudian lalu diandaki papan supaya basatu papan, ada pakunya. Lantai ada pakunya. Atap lalu basatu. Coba lihat atap misalnya aja, atap sirap. Nah, dipasang sabuting, dipasang sabuting, rapat, diandak di atasnya pulang di antara sambungan tadi supaya jangan miris. Diparhatikanlah bangunan-bangunan itu, jumlahnya hadis Nabi sadikit aja. Sama lawan satu bangunan, pintangan memperkuat satu dengan yang lain. Jadi kada boleh kita ini merusak perkuatan kita, persatuan kita. Kamudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam barsabda lagi, riwayat Imam Bukhari Muslim jua. Sabda Nabi, "Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadi idza ishtaka minhu udhwun tada'a lahu sairul jasadi bis-sahari wal humma." Contoh orang yang beriman, beriman pada bakasih sayangan dan bersatu padu mereka itu sama lawan satu jasad. Jadi kalau urang baiman itu hitungannya misalnya di rumah 10, itu hukumnya hanya satu aja. Atawa di kampung urangnya 1000, itu hukumnya satu. Sabab sakampungan urang baiman aja. Lamun ada di kampung 10 nang kada baiman, 90 nang baiman, nang 90 itu jadi basatu, jadi seperti satu jasad. Pintangan mananya seperti satu jasadnya? Pintangan apabila sakit satu anggota, niscaya membawa kepada nang lainnya ikut marasaakan kurang guring dan ikut marasakan panas jua awak. Memang kalau kita misalnya serangan flu, lalu awak kita itu panas dingin, kemudian lalu jadi garing saikungan awak, matan salisma aja sabuting, jadinya seluruh badan kada nyaman. Nang kaya itu jua, kalau di kampung itu urang baiman barataan, saikung ada nang garing, nang lainnya ikut sarta mandoaakan, ikut sarta mambantu parongkosan baobatnya, ikut sarta barataan sumbayang hajat, baca Yasin, salatan kamilah, mandoakan semoga nang garing itu salamat. Jadi kada bulih kita itu diam-diam aja, kada bulih. Harus ada usaha mendoakan sasama baiman, sasama Islam. Mendangar habar misalnya ada urang Islam di sana, jauh dari kita di sini, di Palestina umpamanya diganggu oleh urang kafir, kita di sini umpat jua kada karuan guring, kada karuan makan, bawirid mandoakan mudah-mudahan Allah maangkat akan ujian lawan urang baiman nang di sana. Mendangar pulang ada misalnya urang baiman, urang Islam ditangkap urang, kemudian dihukumakan urang, padahal inya itu bujur, cuma difitnah, dizalim aja. Lalu umpat jua kita basadih hati. Lalu kita berdoa kepada Allah, karena memang tidak ada kita hanya kepada Allah. Kada bulih bukah kepada manusia. Pabila dapat bala musibah, kita ingatakan Allah basifat qiyamuhu binafsih, amalannya kita mengharap kepada Allah. Apabila kita mendapat sesuatu bala musibah, ingatakan kewajiban kita mengenal Allah Ta'ala bersifat akan hayyun dan hayat, amalan kewajibannya batawakal kepada Allah. Jadi kita berserah kepada Allah apabila mendengar sesuatu atau melihat sesuatu, merasa sesuatu, langsung kita kepada Allah dan memohon mengharap kepada Allah. Jangan kita mendatangi lawan manusia. Walaupun manusia itu misalnya ditugasakan gasan nang itu, kita bukah ka Tuhan, jangan bukah lawan manusia. Memang kaya itu cara-caranya. Memohon kepada Allah supaya saudara seagama, saudara seiman diangkat Allah dari musibah itu tadi. Jadi kada kawa kita batutup talinga, kada kawa batutup mata. Pabila mandangar, malihat, lalu ada tugas kewajiban manulung dan membantu masing-masing. Ada nang manulung lawan awak, ada nang manulung dengan doa, ada nang manulung dengan harta. Jadi pertama, menghormat sesama Islam, haram mahinaakan. Dua, kasih sayang, kada boleh manyariki. Tiga, memperkuat persatuan. Ampat, apabila ada nang sakit, nang lain umpat jua balasungkawa. Minimal mendoaakan, membaca Yasin, salat kamilah, doanya mengharap kepada Allah, bertawassul dengan Yasin, Fatihah, dan salawat Nabi. Semoga Allah menyembuhkan beliau dari penyakit dan salamat. Apabila di hati kita kada mamikirakan, kada kasih sayang sesama beiman, sesama Islam, timbul kada manggaduhi. Nang garing kada didoaakan, nang baduit kada manulungi ongkos cagar baobat, nang ada bisi pangatahuan pintangan obat-obatan kada mau datang mamariksa nang garing tadi. Nang bajualan obat kada mau mambari obat nang diperlukan, nang ditentukan oleh dokter. Padahal samunyaannya sama-sama baiman, sama-sama Islam. Apa hadis Nabi? Perhatikan. Man la yarhamin nas la yarhamuhullah. Riwayat Bukhari Muslim. Siapa aja urang baiman nang kada sayang, kada kasih lawan sasama baiman, itulah urang nang sudah kada disayangi Tuhan lagi. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah bafirman di dalam hadis qudsi yang diriwayatkan oleh Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, firman-Nya, "In kuntum turiduna rahmati farhamu khalqi." Hai hamba-hambaku nang baiman, jika kamu benar-benar berkahandak akan kasih sayangku, maka handaklah ikam manyayangi sasama baiman, sasama Islam. Itu pang tadi parinciannya, kalau urang Islam, urang baiman itu kasusahan, duit, duit, nang sugih mauluri duit. Lamun inya garing, ada nang mandoaakan, ada nang mambari duit gasan baobat, ada nang mambawa bamotor ka rumah sakit. Dokternya lakas datang mamariksa. Kamudian lalu dibari resep. Kamudian nang bajual obat baujung kada tapi banyak, asal ada sedikit ujungan. Jangan talalu larang banar manjuali obat, pantang-pantang urang mamarluakan, apalagi pantang-pantang obat kadada di toko nang lain, sakahandak inya maandak harga. Kalu ada nang atap mirisan, dipikirakan macam apa supaya kawa inya manukar atap, jangan miris rumahnya. Lamun ada nang tautang, macam apa supaya tabayar utangnya? Nang mautangi mangorteng utangnya, nang sugih-sugih nang lain mambari zakat untuk inya manyalasaikan utangnya. Itu contoh. Jangan sampai bakapanjangan sakit hati mamikirakan utang kada tabayar. Nang dipitnah urang, macam apa caranya supaya nang dipitnah jangan manangis, nang mamitnah supaya muntungnya mandak mamitnah. Tukupiakan muntungnya, jangan lagi manyambat-nyambati, jangan lagi manyampai-nyampaiakan barita-barita nang bakal manjadi urang sakit hati. Itu sebahagian daripada parincian kasih sayang. Apabila kamu, kata Allah, mainginkan kasih sayangku, maka kasihilah hamba-hambaku nang baiman, nang Islam. Kamudian, kalau urang baiman, urang Islam itu zalim, maka kita wajib jua mambantu. Macam apa mambantu urang zalim? Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam barsabda, "Unsur akhaka zaliman aw mazluman." Faqala rajulun, "Ya Rasulullah, ansuruhu idza kana mazluman. Ara'aita in kana zaliman kaifa ansuruhu?" Qala, "Tahjuzuhu aw tamna'uhu minadh dhulmi, fa inna dzalika nasruhu." Rawahul Bukhari. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bantu olehmu saudara saagama, baik inya menzalim atau kena zalim." Maka seorang laki-laki dari sahabat berkata, "Ya Rasulullah, ulun manulung apabila urang baiman kena zalim, rasa nyaman aja. Tapi caranya manulung urang baiman nang salah macam apa? Urang salah macam apa cara manulung, sedangkan pian manyuruh tulungi jua?" Nabi manyataakan, caranya manulung urang nang salah, yaitu ikam tegah inya itu dari perbuatan salahnya. Nah, mencegah perbuatan salah saudara, harus kita merasa urang ini dangsanak. Apabila dirasa urang ni urang halat, kita mencegahnya dengan kekerasan. Karena timbul amarah atawa emosi. Jadi ingatakan, oh, nang salah nini dangsanak aku. Pabila sudah marasa badangsanak, cara managurnya musti dengan lamah lembut. Ini kebanyakan kita ini managurnya itu lantaran kada ingat badangsanak, marasa urang halat, lalu dengan manceleng mata, kasar pander, hati marah, sampai ada macam-macam ancaman-ancaman, kadang-kadang main tangan, main batis. Itu sudah tasalah. Walaupun caranya nahi mungkar, tapi jalannya salah. Itu kada kaya itu urang barbuat lawan dangsanak. Coli hilang sudah di hatinya marasa badangsanak, hanyar dianggapnya urang itu adalah makanannya, saparti kambing lawan singa. Dianggapnya kambing kada dangsanak inya, lalu dimakannya. Artinya, urang nang salah-salah jadi makanan bagi urang nang lain. Padahal jangan ni, dangsanak kita jua salah inya, lalu cara manangati inya jangan berbuat kasalahan lagi, ada dengan lamah limambut dan dasarnya kasih sayang. Lawan anak aja tah, lamun kita kada marasa ini anak, kita itu langsung manempeleng lawan anak itu. Cara managurnya tampeleng. Tapi lamun kita marasa ini anakku, kada kawa dengan tampeleng. Diangkat anak nitu, dicium. Sini umpat lawan abah nah. Ih, lakasi nah bahambin lawan abah. Nah, mintuh jadi ampih kananaknya nitu babol-bolan lawan kawannya di balakang rumah. Lamun kita marasa ini anakku. Tapi lamun sudah marasa nang ini bangsat, datang ka anak situ langsung tang cap lima. Nah, ringkas kata, apabila sudah hilang sifat Rahman dan Rahim di hati kita, lawan siapa aja pun, lawan apa aja pun, tidak ada lagi salain dari kekerasan. Lawan murid bakakarasan, lawan anak buah bakakarasan, apalagi lawan urang nang dianggap halat, maginnya ai bakakarasan. Memang lagunya lagu karas. Ujar arwah bapa, lagu tingkalungan sangkut. Coba lihat tingkalungan, munnya pak ditingkalungakan kana lawan batang puhun itu kan melentang kana puhunnya, kasian bilang handak lempak. Lagunya lagu tingkalungan sangkut. Tamasuk aja di sini bini, urang baiman jua, urang Islam jua, anak Islam baiman jua, mintuha, minantu. Pokoknya ini nang kita baca hari ini sacara kasaluruhan. Nang samalam perincian. Partama, kawajiban lawan bini. Dua, kawajiban lawan laki. Tiga, kawajiban lawan ibu bapa, termasuk kulawarga, karena itu masalahnya rahim. Nah, kemudian empat, kawajiban lawan anak. Kemudian lima, kawajiban lawan tatangga. Pahabisan kawajiban lawan sasama Islam, sasama beriman. Insya Allah, amun Tuhan manyambung manerusakan taufik hidayahnya, kena akan ditutup dengan pembicaraan pintu husnul khotimah. Karena penting husnul khotimah. Kalau urang husnul khotimah, artinya mati ada imannya. Walaupun sedikit imannya, pasti akan masuk surga, walaupun lewat neraka dulu. Tapi apabila kada husnul khotimah, imannya kadada sama sekali, maka kakal dalam neraka. Naudzubillah min dzalik. Nah, supaya kita mati baiman husnul khotimah, ada patunjuk-patunjuknya. Wajib kita malajarakan dan wajib kita balajar, kamudian kita malaksanaakan. Karena ilmunya wajib, maamalakannya wajib jua. Apabila kada tahu macam apa bagawi, andai kata pian basifat kasih sayang lawan makhluk Allah, tapi kada badasarkan ilmu, nang kaya mapa sifat kasih sayang pian itu? Kosong, tidak ada artinya. Dalilnya, "Fakullu man bighairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Setiap amal nang baik, apabila tidak diduhului ilmunya, maka samunyaan amal baik itu ditolak, tidak ditarima. Contohnya, sumbahyang. Kita kada tahu waktunya masukkah sudah balumkah. Untung-untungan angkat takbir, suah jaku sumbahyang asar. Sakali tuntung, ada kawal mambawa jam. Ujar kita, "Jam berapa?" "Jam 4." "Oh, berarti sudah asar lah." "Oh, satangah jam sudah masuk waktu." "Alhamdulillah, aku sumbahyang di dalam waktunya." Maka sumbahyang asarnya kada sah karena untung-untungan. Walaupun tepat waktunya, karena kada tahu, maka kada sah. Nah, samunyaan apa gawian, kasih sayang kah, sabar kah, syukur kah, walau tepat, bujur-bujur sabar, bujur-bujur, tapi kada badasarkan ilmu, kada mangaji dulu, kada belajar dulu, samunyaan nol, jangan diharap balasannya. Oleh sebab itu, wajib mangaji. Napa nang wajib lawan kuitan, napa nang wajib lawan anak, napa nang wajib lawan bini, napa nang wajib lawan laki, napa nang wajib lawan kulawarga, napa nang wajib lawan tatangga, napa nang wajib lawan sesama Islam. Mangalaksanakannya atas dasar pangatahuan nang dilajarakan tadi, pas sudah ngarannya, pas ngarannya baamal disertai ilmu. Kita ulangi, pertama, menghormat sesama beriman, sesama Islam, kada bulih mahina. Dua, mangasih sayangi, kada bulih manyariki. Tiga, manulung. Ampat, ikut serta merasa sedih apabila inya ditimpa bala musibah. Lima, apabila inya menzolim urang, maka kita cari jalan supaya inya ampih dengan pahatian didasari kasih sayang lawan dangsanak. Istilahnya, dangsanak kita tabarusuk lalu patah batis. Itu istilahnya, misal urang nang menzolim tah, sama lawan urang tabarusuk patah batis. Jangan kita mamayi, jangan kita pukuli, handaklah kita sayangi. Mintu. Dimapa caranya menyayangi? Nah, kita angkat daripada tabarusuknya. Nah, kita gamati cara maangkatnya, jangan badadas-dadas. Kasian namun maangkat bahimat badadas, urang batis patah, kasakitan. Jangan dibiarakan inya tabarusuk, jangan dibiarakan batisnya patah. Lagi ja, lakas jara, rasai. Nah, kada mau kaitu talah. Siapa aja nang zalim itu? Arti zalim itu tadi manyakiti ka urang. Kita cari jalan supaya inya tajua menyakiti urang dengan hati karana maras lawan dangsanak. Nah, itu tah. Jadi harus dengan cara ramah tamah, kadada dengan kekerasan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sabdanya lagi, riwayat Imam Bukhari Muslim. Ujar Nabi, "Haqqul muslim 'alal muslim khamsun. Raddus salam, wa iyadatul marid, wa ittiba'ul janaiz, wa ijabatud da'wah, wa tasymitul 'atis." Bermula kewajiban urang Islam dengan saudara seagamanya lima perkara. Pertama, menjawab salamnya. Sama ada salam nang di muntung atawa salam nang di surat. Kalau surat batulis, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," kita waktu membuka surat itu menjawab, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Mun kada dijawab nang batulis nitu, berdosa kita. Sebab itu meninggalakan kewajiban sesama urang Islam. Mun inya pang, "Assalamualaikum," inya, nah, jangan berdiam, "Waalaikumsalam." Tapi wajibnya ini ada dua, ada fardu ain, ada fardu kifayah. Apabila kita sendirian, ada urang mambari salam, fardu ain menjawab, "Waalaikumsalam." Tapi apabila kita duduk bakawal-kawal, sakurangnya saikung, ada nang mambari salam, maka fardu kifayah. Asal ada saikung nang menjawab, nang lainnya kada badosa. Contohnya, tuan khotib hari Jumat. Bagitu naik maambil tungkat, sidin badiri sambil basalungkui. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Samasjitan. Seikung gin menjawab, cukup aja sudah. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Kada badosa lagi nang lain. Karena hukumnya fardu kifayah. Urangnya pang banyak. Jadi tuan hatib harus tahu. Apabila kadada nang manjawabnya, sakali di tanah nang manjawab saikung, jangan buruk sangka khotib pian. Bilang hapus ja unda kada handak sumbayang di masjid sini lagi. Napa urangnya bahlul? Padahal saikung gin cukup aja nang manjawab, sudah. Sudah barapa mutiara-mutiara daripada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam nang kita dangari? Labih daripada intan barlian nang didangar ini. Intan barlian hanya dilihat cahayanya. Kalu nang ini sampai ka mati dibawa. Kalu barlian tatinggal di waris urang. Ada lagi nang barlian mati badahulu. Siti Barlian. Jadi kalu inya mambari salam, jawab, "Waalaikumsalam." Lamun inya di tulisan, dibaca lawan muntung, waalaikumsalam. Nomor dua, wa iyadatul marid, manjanguki nang garing. Kalau ada nang garing, dielangi. Caranya maelangi urang garing di waktu inya memang manarima tamu. Kalau di rumah sakit itu ada batulis jam tamu. Misalnya jam 10 sampai jam 11 batulis. Lain dari jam tamu, jangan kita datang. Itu ngarannya kada maelangi, itu ngarannya menyakiti. Jadi kalau jam tamu 10 sampai 11, kita baelang ke sana. Caranya maelangi urang garing, limbah datang, nang kaya mapa ikam, ujar garing, kaya ini pang. Insya Allah ikam sembuh haja. Insya Allah ikam sembuh haja. Ampun maaflah kita. Aku kada kawa balawas-lawas nah. Insya Allah sembuh haja ikam. Assalamualaikum. Sudah. Itu cara maelangi urang garing tu satumat banar. Limbah sudah batakun kaya mapa ikam, kaya ini nya, insya Allah ikam baik haja. Aku kada kawa balawas-lawas nah. Itu caranya. Lamun kita pang maelangi urang garing, waktunya di luar waktu tarima tamu. Maelangi sampat bamasak nang di dapur. Nah, di situlah dosa kita. Mancari pahala manjadi dosa. Karena kadada ilmu. Oleh sebab itu, satiap urang bagawi kadada ilmunya, maka ditolak, kada ditarima. Wa imma kurang, wa imma labihan. Tu adab maelangi urang garing. Jangan nang kaitu, maelangi ka urang garing pas di luar waktu tamu. Sakali datang, kadada harapan lagi ikam ni hidup. Sudah nagara kasi. Penyakit ikam nagara kasi, bukan komplikasi lagi. Kadada harapan lagi ikam, kada beberapa menit lagi ikam ni mati. Uma. Kasian nang garing. Apalagi nang baucap nitu dokter. Ujar dokter, kadada harapan lagi sudah. Kadada harapan lagi sudah. Ya Allah, Dok, jangan kaitu, Dok. Mun nang kaitu, Dok ai, pian kada dokter tu ngarannya kodok. Maka di dalam sumpah dokter kada bulih manyakiti sepasien dengan laku dan kata. Sumpah dokter barataan, kata-katanya kada bulih manyakiti lawan nang garing nang diharagunya. Apalagi cara-caranya. Badatang dokter misalnya pucat, lalu nanya kuling-kuling kepala. Bah, ujar nang garing, cucok neneh, kodok neneh. Sudah duit unda diambil. Sudah membari resep saling larangan bayar obatnya. Hero manakutani unda pulang. Jadi tapalik nang garing ni bangun maludahi. Maaflah, Dok lah. Ini kalau ada nang dokter nih mendangar. Nomor tiga, wattiba'ul janaiz, malawat nang mati. Malawat urang mati. Malawat ni dua macam. Ada nang kada kawa karena inya pun handak mati jua. Artinya inya garing jua. Nah, dimapa cara malawatnya? Lamun ada duit, unjuk amplop. Aku bakirim ja amplop nah lawan nang kamatian tadi. Mintu haja. Malawat jua ngarannya. Ada nang kaduanya, mana awak, mana duit, maninggali lawan nang kamatian. Mintu. Nang dibari nitu nang kamatian. Bukan mambari nang sudah mati. Nang mati tu inya kada kawa narima lagi. Jadi nang hidup ini manarima, imbah dibukai amplopnya, kasan baarwah. Nang diarwahakan itu hak si nang manarima, bukan hak anak yatim, bukan. Nah, itu. Ini sudah di mana-mana memang alhamdulillah dah. Kalau urang kamatian itu lalu nang malawat ini maunjuki amplop. Nang dudukan situ ada nang mambaca Quran, ya kah? Ada nang mambaca Qul huwallah, Quran jua lah. Ada nang babagi, napa nang dibagi situ kupi. Jadi maraup kupi tadi, mambaca Qul huwallah limbah sakali dilapas kupinya. Ada nang 100, ada nang labih. Tu babinian rajin tah. Minta manyadakahi lawan Qul huwallah lawan mayat nang ada nini. Ada nang mambaca Quran di rumah haja, sahatam gasan arwah. Ada nang sumbahyang babarapa rakaat gasan almarhum. Ada pulang nang maupahakan lawan kawal mangajiakan di kubur sampai saminggu. Kada tahu kulawarga nang kamatian. Ada nang manukarakan mesannya, ada nang manukarakan atang-atangnya, minta. Ada nang mambarasihi kuburannya, ada nang mambarii duit lawan nang tukang barasihi kuburannya. Sabab ini sasama Islam, sasama baiman. Tulung batulung. Ada nang batahlil saminggu dua kali, hari Ahad lawan hari Kamis. Summa ila arwahi jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, Allahummaghfir lahum warhamhum. Ya Allah, jadikanlah kubur mereka itu akan surga. Macam-macam doanya tuan guru mambaca nitu. Itu tamasuk jua ngarannya ittibaul janais, malawat urang nang mati. Luas arti malawat ni, kadanya nang datang ka rumah situ bakesah duit pang. Nomor 4, wa ijabatud da'wah, mandatangi undangannya. Mun inya maundang, datangi. Pabila datang maundangi ka situ, jangan ada kata-kata, nang panting kata-kata panghinaan jangan ada. Kalu ai limbahnya datang ka sana undangan, datang undangan, bapasan lawan bini, "Umanya, aku ari malam ini ada undangan di sebelah rumah. Jadi aku melaksanakan kawajiban handak maninggalakan ikam malam ini handak ka sabuah saruan." "Iih," jar nang bini. "Jadi bamasak sacukup-cukup ikam haja sarumahan." "Iih ha." Sakali sampai ka undangan, nang maundang nini pulang rupa-rupanya kada bailmu jua. Acara kapapanjangan, mulai sabalum magrib sampai pukul 12. Macam-macam basambung acara. Sumbahyang magrib bajamaah, imbah itu sumbahyang hajat, yasin, salatan kamilah, mulud, dalail, batahlil, banasib, penerangan agama, doa salamat, pas pukul 12, teng, teng, teng. Lapar parut. Bak basasurungan, sakit parut nang tadi. Tahu am nang lainnya kada tahu. Nang nyata nang ini dulu nang bapadah lawan bini nah, nang sakit parut. Bulik ka rumah. Kada babunyi, mamicik parut haja nah jar. Jar nang bini, "Napa makanannya tadi?" Urang kalaparan kada kawa bapadah lagi nah jar. Nah jar, jar nang bini, "Ayam kah? Itik kah? Bah napa?" "Mi cap burung bungul ai," jar. Kada kawa lagi nyambat mintu haja nah. Ada kalu mie cap burung. Dasar talalu banar, satangah malam urang kuriakan nang disurungi mie. Tapi ni samunyaan lamun sigar, lamun kita garing jua diundang urang, nah, gantiannya amplop aja sudah. Umpat maumpatakan banar ai nah, maklum urang bagawian takena nang sadarhana hidup, lamun nang sugih kada parlu pang lah. Nang sadarhana bagawian mamarluakan jua bantuan, iya kalo? Nah, nang kaitu cara kasatuan parsatuannya. Ulun rasa rawan pian kan. Kaganangan di zaman Rasulullah kaya mapa kasatuan parsatuan. Nang di kita di sini di rumah tangga aja sudah kada tapi ada kasatuan parsatuan, parasa ulun, bukan ulun manyambati urang, kada. Di rumah tangga aja katuju banar nang ini manyambat nang ini, nang ini mahina lawan nang ini. Saling kada baakuran di rumah tangga. Padahal lamun bini takada baakuran, nang laki sakit hati. Lamun laki sakit hati, kada masuk surga. Sebab ujar Nabi, "Ayyuma mra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalatil jannata." Apabila bini-bini mati, badahulu kah badudi kah, ridho lakinya, artinya nang laki senang, niscaya bini-bini itu masuk surga badahulu. Jadi amalan masuk surga badahulu di dalam hadis ini mencari ridhonya hati si laki. Jangan sampai laki itu marah, jangan sampai laki sarik, jangan sampai laki sakit hati. Jadi malaksanaakan basatu di rumah tangga ini ja sulit. Kanapa? Karena iblisnya, syaitannya, nafsunya, bungulnya sangat meningkat. Iblisnya meningkat, setannya meningkat, nafsunya meningkat, bungulnya bertambah. Ngalih mencari kesatuan persatuan di rumah tangga aja, kacawali urang nang dikasihi Allah. "Wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk, walidzalika khalaqahum." Quran, sanantiasa manusia ini basulisih paham. Kacawali nang kada basulisih paham, nang saiya sakata, urang nang sanantiasa dapat rahmat Allah. Jelas dalam hadis ini, dalam Quran ini, nang dapat rahmat itu urang nang basatu. Nang kada dapat rahmat urang nang bacerai-berai. Hadis Nabi pulang manyatakan, "Al-jama'atu rahmatun wal furqatu adabun." Basatu itu rahmat, bacerai-berai itu adab, ujar Nabi. Mudah-mudahan Tuhan memberi taufik hidayah kepada kita sarumah tanggaan. Nomor 5, wa tasymitul atis, dan membaca yarhamukallah bagi saudara nang wahin pertama, dan inya membaca alhamdulillah. Pertama, inya wahin. Wahinnya nang pertama kali. Sasudah wahin, inya membaca alhamdulillah. Maka kawajiban kita membaca yarhamukallah. Kita. Lamun inya pang wahin kada membaca alhamdulillah, kadada kawajiban kita membaca yarhamukallah. Lamun inya pang wahin babarapa kali, kada wajib jua nang kadua katiga nitu yarhamukallah. Matinya susunannya inya wahin nang partama sarta mambaca alhamdulillah, lalu kita mandoakan yarhamukallah. Nang wahin kadua katiga kada lagi. Mandoakan mudahan senantiasa ikam dapat rahmat Tuhan. Sebab urang wahin nitu ada ciri-ciri sudah selismaan. Itu pang lamun selismaannya kada baik, bauntung ai. Ujar dokter, turun kena kumannya nitu kena ke korongkongan, lalu jadi batukang. Batukang. Lamunnya batukang nitu nah kada baik, sampai seminggu kumannya turun pulang ka paru-paru. Lalu jadi tereng, garis mereng angka Rumawi, TBC. Han, asalnya Ismailan, salismaan banar aja. Matinya pabilanya wahin tanda salisma, alhamdulillah. Ujar nang sikung, yarhamukallah. Jangan disambung lagi. Alhamdulillah. Yarhamukallah, dhahabat angkad dunya wa zinatuha. Wa sirtal ana fi barzakhin min barazakhil akhirah. Lain, itu urang mati di kubur. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Arba'un min haqqil muslimina alaika an tuhsina suhbatahum, wa an tastaghfira limudhnibihim, wa an tad'uwa limudbirihim, wa an tuhibba taibahum." Ada ampat daripada tugas urang Islam lawan ikam. Artinya kita bisi tugas lawan sesama Islam. Menurut hadis ini tambahan ada ampat. Pertama, engkau memperbaiki persahabatan. Memperbaiki persahabatan. Lamun asal kada baik, cari jalan supaya baik. Lamun sudah baik, dicari supaya jangan hilang persahabatan ini. Kalau kita bakawan, jangan putus di tengah jalan. Sahidup samati. Ada permusuhan. Lalu diurus, limbah diurus, lalu menjadi baik. Nah, nang dijaga, "Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Quran. Pabila sudah bagus, jangan lagi mencari jalan supaya rusak pulang. Nomor dua, engkau memintaakan kepada Allah keampunan dosa bagi semua urang Islam nang berdosa. Seperti astaghfirullah li walil mu'minin wal mu'minat. Atawa nang sebelum maulud rajin astaghfirullahal azim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Nang badosa-badosa tah, pintaakan lawan Tuhan supaya dapat keampunan. Jangan mintu, "Ya Allah, inya pian hidupakan, inya kada batarima kasih. Ya Allah, gugurakan gunung kapada bubuhannya supaya lenyak." Jangan kaitu urang Islam. Nang badosa kita pintaakan, mudahan diampuni Tuhan. Nang kaitu caranya. Ni kada ada urang badosa ditempeleng. Nomor tiga, engkau doakan, salah, engkau panggil, engkau kiau urang-urang nang maninggalakan lawan ikam. Nang asalnya datang ka kita, sekarang kada mau datang lagi, dikiau ai, supaya badapatan pulang. Nah, jadi supaya bersambung, jangan sampai ranggang menjadi pagat. Jangan sampai ranggang menjadi pagat. Nomor ampat, kalau inya sudah taubat. Ni urang ni rajanya dosa. Lalu ampih, wa an tuhibba taibahum. Ikam kasih sayangi urang nang sudah bataubat. Jangan dikuya. Ha, pura-pura aja. Beh, pura-pura aja. Padahal munnya lengah sandal urang habis jua nini. Kada mau kaitu. Kalau urang bataubat kita sayangi. Pabila urang bataubat kita sambati. Ujar dalam hadis Nabi, ulun kada membaca hadisnya, kada dimatiakan Tuhan dulu nang mangupatnya, kacawali mangarja apa dosa nang digawinya sebelum taubat. Bahaya banar mun urang tu maling, lalu ampih kita sambati, kada mati kita kacawali sampat jadi maling jua dulu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man adzalla indahu mu'minun, man udzilla indahu mu'minun, wa huwa yaqdiru ala an yansurahu falam yansurhu, adzallahu Allah azza wa jalla ala ru'usil khalaiq." Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa di sisinya ada orang yang mahina saudara seagamanya. Ini kita duduk badua, lalu kawal ini mahina lawan urang lain. Nang dihinanya nitu lawan di higa kita, urang lainnya nitu baiman. Lalu kita nang mandangar urang nang manghina ini badiam aja. Padahal kawa aja, ih, jangan mamander nitu, pander nang lain aja. Kada usah mamander sidin, mamander nang lain aja. Kita badiam aja, apalagi maumpati. Iih, aku gin tahu jua, inya salain daripada pandusta, inya anu pulang, urangnya anu pamalar, maumpati magin asik kaya lalu. Ni apabila urang tamahina akan urang lain, kita ada di situ, kawa aja kita mahalang-halangi dengan cara jalan, misalnya, anu pander nang lain aja. Umpamanya tah, baik mamander nang lain aja. Umpamanya tah, tapi kita kada handak kaitu, kita biarakan ja, badiam ja. Napa ujar hadis Nabi ini? Maka dihinaakan inya oleh Allah Ta'ala kena di halayak ramai hari kiamat kena. Katahuan urang banyak kena saurang dihinakan, nang mahinakan Tuhan, gara-gara kita kada mambantu kawal nang dihina urang. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu berkata, "Salasun yusaffina laka wudda akhika." Ada tiga perkara nang menyempurnaakan cinta sasama saudara. Kita nih lawan saudara supaya bacacintaan sahidup samati ada tiga amalannya. Nomor satu, tusallimu alaihi idza laqitahu. Engkau mambari salam apabila tadapat inya. Nomor dua, wa tuwassi'a lahu fil majlisi. Pabila duduk, ikam bakalah, rapatakan sila, luasakan untuk inya duduk. Minta. Jadi maluasakan tempat duduknya, biar aja kita bakalah. Senang kalau hatinya tah inya nyaman basila. Sorong biar aja misalnya batalempoh demi kawal. Minta. Pertama, pabila tadapat, assalamualaikum. Nang kadua, duduk, biar ja sorang dibuncu-buncu, inya nang ditawi ngalah, misalnya. Nah, ini ditarapakan di rumah tangga dulu. Pabila kita bisi di rumah tangga ini urang batiga, pabila tadapat, assalamualaikum, jar nang sikung, waalaikumsalam. Lalu dudukan, ka sini nah ikam duduk. Nah, tanyaman sedikit di tikar. Minta, biar ja sorang duduk di lantai. Nang seikung kaitu pulang kena, lalu bakakasihan di rumah tangga tu sahidup samati. Nah, lamun nang sudah urang duduk batiga sasak, datang inya, pak duduk, habis urang kada kawa lagi duduk. Lain itu sudah. Atau imbahnya datang manceleng, kadada assalamualaikumnya. Nomor tiga, angkau manyambat ngarannya nang paling bagus, nang paling menyenangakan hatinya. Minta. Jadi kan Arab-Araban tu biasanya ada kalu gelar, gelarnya tak ada. Nah, amun kita di sini nang biasa umpama anak nang pertama tuh Fatimah. Lalu biasa urang anak pertama itu kan gembira banar hati. Hanyar bisi anak, ya kalo, musti imung hati. Lalu disambat bapanya Timah. Nah, itu, bapanya Timah. Itu, imung inya tah. Ada anak nang kalima, nang ngaran sudah rancak, takurang sadikit. Matinya rajin urang manyambat ta, anu, siapa nitu jar? Ujar nang batakun nih, anu, umanya Timah jar. Padahal Timah tu banyak bisi dangsanak. Banyak. Kanapa jadi nang pertama disambat? Memang kaitu caranya. Karena nang pertama itu paling menyukaakan. Memanggil dengan nama nang paling bagus, nang paling disayanginya. Abu Muhammad, minta tah. Bu Muhammad, minta. Jangan manyambat kawal kena. Eh, ayam picak jar. Sama nang semalam, laki tu jadi guru, sekali menyambat bang jar. Oh, guru disambat abang. Kalu pina maknanya bangkak. Bang jar. Urang sambat ya kalo, tuan guru minta. Jangan mintu ru. Bisa aja rusak. Firman Allah Ta'ala sabagai panutup, "Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum." Barmula urang-urang nang manjadi sahabat Nabi dunia akhirat. Sifat mereka itu kasar, keras terhadap urang kafir harbi. Sasama Islam, sasama baiman, ruhama'u bainahum, bakasih sayangan. Lalu Ibnu Abbas, sapupu Nabi, nang ahli tafsir, mangatakan, apa arti ruhama'u bainahum? Yad'u shalihuhum li shalihihim, wa shalihuhum li shalihihim. Idza nadhara shalihu ila shalihi min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, Allahumma barik lahu fima qasamta lahu minal khairi wa thabbithu alaihi wanfa'na bihi. Wa idza nadhara shalihu ila shalihi, qala, Allahumma hdihi waghfir lahu wa tub alaihi. Ini tafsir Ibnu Abbas mentafsirakan ruhama'u bainahum, yaitu Mendoakan orang-orang yang soleh untuk orang-orang nang fasik, dan orang-orang nang fasik mendoakan orang nang soleh, saling doa mendoakan. Apabila orang nang fasik melihat orang nang soleh dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar si nang fasik, "Ya Allah, barikan keberkatanlah orang nang soleh itu pada nang pian bari kepadanya dari kebaikan, dan tetapakan sampai ke mati kebaikannya, dan ulun minta manfaat kebaikannya," ujar si nang fasik. Apabila memandang urang nang soleh kepada urang nang nakal, ujar urang nang soleh, "Ya Allah, bari patunjuk kebenaran inya, ampuni segala dosanya, terimalah taubatnya." Itulah maksud daripada ruhama'u bainahum, ujar sapupu sakali Nabi nang ahli tafsir Abdullah bin Abbas. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi taufik hidayah kepada kita dan semua muslimin muslimat. Amin, Allahumma amin. Ulun mengaku banyak dosa lawan Tuhan dan lawan makhluk, terutama pian ini, maka ulun mohon minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal, terutama orang-orang nang mahadiahi lawan ulun makanan, minuman, pakaian, harta, ulun minta ridhoakan dan minta halalakan supaya ulun tamakan, taminum, tapakai, dan tasimpani dan tabariakan nang halal. Tarima kasih. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.